Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن من خياركم», шух уггар диканиг, «أحاسنكم خلقا», шух хаза гӀиллакх дерг ву шуна аьлла. Хаза гӀиллакх дерг, иза шух дика верг ву шуна аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вукху хьадисехь боху: «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Баккъал со ваийтина ма ву хаза долу гӀиллакхаш уьш кхин а кхочушдеш, тадеш аьлла. Хаза наха лелош долу гӀуллакхаш, гӀиллакхаш дӀадохуш вац ша, уьш тӀетадеш, уьш кхин а кхочушдеш ваийтина ву ша. Ялсамани чохь уггар дукха хьоьца мила хир ву аьлча, хьоьца хир болу нах муьлш бу аьлча, хаза гӀиллакх хилла болу нах бу. Тахана хаза гӀиллакх цхьаболчарна, хийла вежаршна, йижаршна терго ца йо цо и хаза гӀиллакх тӀехь. Цхьа хӀума эццахь бу массо а хӀуманаш а хуьлу вайн нохчийн къоман юкъахь наха лелош долу цхьацца хаза хӀуманаш хилча, уьш лело ца деза, бусалба динехь уьш лелийна дац олий, дӀатесна дуй, терго ца йо оцу хӀуманашна. Амма шариӀато терго йина ду уьш, дӀатесна дац. ШариӀате Ӏилман яккхий, ша долу динна чекхдолуш, чулоцуш пхиъ правила ю, къаваӀидул фикъхӀия. Царах цхьаъ ю ал-Ӏада мухьаккама аьлла. Лелаш долу Ӏадат, цуьнца хьукам деш ду аьлла. Мегаш дерг хьаоьцуш ду, шариӀат дуьхьал догӀуш доцург хьаоьцуш ду, дуьхьал догӀуш дӀадоккхуш ду аьлла. Цундела Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس منا من لم يوقر كبيرنا ومن لم يرحم صغيرنا». Вайх ма вац вай воккхачуьнца, цунна лерам беш воцург, вай жимачуьнца къинхетаме воцург. ТӀаккха Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо терго йина ду иза. Жиманиг а хийла, жиманиг, жима къонах хилча, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тидам бора, цунна терго йора. Хийла воккха стаг хилча, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лерам бора. Цхьа ши стаг вист хиллера Пайхамар волчохь: «تكلم رجل في حضرة أخيه الأكبر», боху. Пайхамар волчохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа къонах вист хиллера, шен жимахволу ваша вист хилла-кх, воккхахволу ваша волушехь. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хиллера: «ليبدأ الأكبر», аьлла. Воккхахволу верг дӀаволалойла аьлла къамел деш. Сахьихь Муслим чохь ду и хьадис. Цундела цхьацца болу вежаршна юкъахь, йижаршна юкъахь чӀогӀа даьржина ду, хийла йиша маре яхча, бусалба йиша маре яхча, бусалба ваша яхча. Со церан цӀерачаьрга уьш лело обязан яц, хӀунда аьлча со и яц, со важа дац, церан деца, ненаца, шу дега, ненга еана ма яц со, со хьоьга еана ма ю бохуш. Цхьа иштта хабарш хуьлу хезаш, шариӀатехь шена тӀехь дац, шена тӀехь фарз дац, важиб дац шена тӀехь, хьан цӀерачаьрга хьажа уьш лелабар, со хьоьга еана ю, вайша шаьш далийта, вайша дӀадахийта, и де, важа де бохуш хийла. Вежарий шина йижарша иштта хӀуманаш дуьйцу. Иза гӀиллакх ца хилар юкъа догӀуш ду иза. ХӀунда аьлча АллахӀ Ӏазза ва Джалла и хьан марда хьуна махьрам хӀунда вина? Хьо цхьана къонахчуьнга маре яханчул тӀаьхьа, хьо цунна дола яьллачул тӀаьхьа, даже шуьшинна юкъаметтиг ца хилча а, хьо цунна дола яьллачул тӀаьхьа, и хьан марда хьуна къематде тӀедаллалца хьан махьрам хуьлуш ву-кх иза. ЦӀаллиг цкъа хьо цунна гӀо мегаш дац, хьуна махьрам ву-кх иза. Хьан цунах куьг кхаьчча ламаз догӀур дац, хьо цунна цхьаьна чохь Ӏа йиш йолуш ю. ХӀунда ду иза? ХӀунда дина и шарӀо? ХӀунда аьлча хьо аса хьайн дега санна, аса хьайн мардега хьо хьажийта, хьуна хала ца хилийта, хьуна махьрам вина и. Цунна царна мусафир яха йиш ю хьан, я йиш ю хьан. Цундела шарӀо терго ца йина боху бакъ дац. Хьан махьрам вина-кх цо. То же самое стаго зуда ялийча. Цо зуда яла ма йиннехьа, и цунна стунна къематде тӀедаллалц цунна махьрам ю-кх иза. Цунна махьрам йолчу дӀайолуш яц-кх и. И йоӀ ялийначу хенахьа, цунна хьо йоцу чу ца ваханехьа а даже. И Ӏакъд хиллачул тӀаьхьа, хьан дола яьллачул тӀаьхьа, и зуда, цунна нана хьан массо а хенахьа махьрам ю. ХӀунда ю иза? Хьо цунца лераме, лерам хьан хила беза дела. Хьо цунца гӀиллакхехь хила веза дела. ТӀаккха шу шиъ а цхьаьна чохь дисча а хӀума дац. Хьан цунах куьг кхаьчча ламаз ца догӀу стунна. Иштта шарӀо тидам бина долу хӀуманаш ду уьш. Цундела тӀехь кхин хӀун го, суна тӀехь и дуй, суна тӀехь важа даций, маре хийла йижарш юкъахьа, бусалба вежарш йижарш юкъахь гӀардаьлларг ду иза. Со цунна хӀума дан дезаш яц. Тхойша цхьаьна ага, цхьаьна тахка деза вайша, меа ма юкъахь еза вайша. Ва кхин ву дара иза, хӀуманаш юьйцуш, ас деш дерг иза ду бохуш. ТӀаьхьа дуй, тӀаьхьа дац аьлла. Во-первых, Ӏеламнехан къовсам болуш хӀуманаш ду уьш. ТӀаьхьа дуй, тӀаьхьа дац аьлла. Имам Ахьмад, Ибн Таймия цара ваджиб ду аьлла. Во-вторых, даже, хьуна тӀаьхьа дац хьа, массо а Ӏеламнехан единогласно, церан барт ма хьуна, зудчо шен майрачуьнга хьажар, иза хаза лакха ду аьлла, и дезаш ду аьлла, и мустахьаб ду аьлла. И массара аьлла хьуна цигахь. Зубайр ибн Ӏаввамин хӀусамнана хилла, Асма, ас Ӏайшата йиша хилла, Абу Бакр Сиддикъ йоӀ ю-кх иза. Цо говран, оцу Зубайран говр яра, ша цунна хи а лора, ша цунна тӀаьхьара дӀа а йоккхура, ша цунна буц юьллура хьала олуш хилла, цунна куьйгаш кӀерч цунах хуьлуш хилла. Хила цунна коьрта тӀе юьллу цунна говрана, Зубайран говрана, йохуш, докъар дахьаш, йоьллехьаш карайора аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀу йохуш гича цунна къа а хаьттина, ша, дӀакхетий хьо, эмкал тӀе дӀайигий хьо аьлла, иштта аьлла хилла, ши стун йиш йолу дела иза. Иштта дӀакхета лууш иза. Шу хьа вур ю ша аьлла. Пайхамар волуш а даже Зубайра чӀогӀа, иштта ревнивый ву иза аьлла. Волу дела, хӀетахь хууш ма ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мегаш доцург дийр доций, ша де хууш ма ду, массо а волчун ларийна. Делахь иштта волу дела, шен майрачунна лерам беш, сий деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза хилла шен хӀусамненош, царна кӀеда хилла, мерза хилла. Хийла Ӏайшат, Пайхамар асхьабаш волуш, асхьабаш царна Ӏаш волуш. Ӏайшат йолччохь хилла иза, кхечу Пайхамар хӀусамнанашех цхьаммо яа яам яийтина, кхиъна царна. Яам яийтина, цо кечъяйна. ХӀинца хаза гӀиллакх ду-кх, хӀинца Ӏайшат ларо яц аьлла хуьлийла, кхидерг дуй ца ларехь аьлла, кху чохь Пайхамар волчохь нах бу, ша йичохь йина яам хилча, яхьийтина кху иза. Яхьаш вогӀуш верг, цунна тӀара тоьхна, Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, кхоьссина яам, и кад боха а беш, дӀаяхийтина чоло. ТӀаккха оцу меттехь хӀун дийр дара? ХӀинца вай хӀун дийр дара аьлча? 90% нохчаш, короче, оцу гӀортанчу тӀара тоьхна хьалуьйлар яра иза, массарна хьалха, и хӀума дича цо. И ца йилча, кхиболчу наха и таг вац боху, и цо ца дича, например. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ГӀарат уммукум, гӀарат», аьлла, шу нана, шу ненан эмгаралла меттах даьлла аьлла. Вела а велла, яам тох-тох, яам ша а гулийна. Яа йиъна боху цо иза, хьа а гулийна. Доцца аьлча хӀун ду? Собаре гӀиллакхаш дуй, Пайхамарца хаза гӀиллакх лелийна, «Хайрукум, хайрукум ли ахли», аьлла, шу уггар дика шен доьзалца дика верг ву аьлла.